Nyob zoo na, tuaj txog lawm os, tuaj txog ntawm Yellowstone no na, yog chaw ua si, yog qhov chaw ua si nyob rau teb chaws Amelikas no. Qhov chaw no yog qhov chaw no tuaj saib dej kub dej npau. Qhov chaw ntawm no mas kub kub ho dej txhawv npau npau puag hauv tuaj na. Coj nej tuaj nrog kuv saib os. Tuaj txog cov chaw no mas zoo nkauj kawg, lub tiaj hav dej kub hav dej npau no loj loj kawg li os. No saib qhov dej ncho pa puag tom no lawm. Saib qhov dej ncho pa tom no, qhov tom no kub kub dej mas npau hauv tuaj. Dej mas npau xiam lus puag hauv dej tham mas xaj xwb, mas npau cuag nkaus li yuav rhaub dej npau ncho pa lug xwb. Kub kub cov ntoo nyob ib ncig no tuag tag. Tsis muaj ntoo nyob no li os. Ncho pa dawb paug xwb, cuag nkaus yuav rhaub dej npau xwb. Saib ib lwm qhov no mus puag tom no lawm. Lub tiaj no loj loj dav dav kawg lawm ua no choj rau neeg taug tuaj saib. Tuaj saib lub tiaj no volcano, lub tiaj no dej kub dej npau. Lawv ua tus choj no rau tib neeg taug tuaj saib lawm, kub kub lawv tsis pub neeg nqis mus hauv. Neeg tseem taug raws tus choj no tuaj mus saib xwb. Thaj chaw no mas nyob deb deb, tuaj txog thaj chaw no nyob puag pem roob siab siab roob tham mas xaj xwb. Tuaj txog pem no, tuaj saib pem no mas chaw zoo nkauj.